Aqyuif aqnyir deuq bae dawqshawq puq ma lor. Iqnan nar ดอยสะโง้ bae jawrle lawr. ดอยสะโง้ bae jawr taq-awr nae-euq, aqba Lar-eu mirkhanq nga lor-eq, baqpaw miqdzaq cuiv dovdov-aer mawrlar-eu paw nar lawr. Lar-eu mirkhanq naqgor largawv hawr nae arcar paw nar khawf ni ma mirkhanq laer nar ngamaf jawrluf-eu gar nar ไทย mirkhanq lor-eq. Ngamaf iqnan gar bae เต็นท์ kar nae-euq gar yaf lar-eu lor-eq. Nar gar aqnur shaw deuq laer sheu nae, uiq aqshir aqbyanni de lawr. Nymr ngamaf-eu gar hawq dzaq laer ma de lawr. Gar nar หญิงดอย laer kur nga lor-eq, gar รีสอร์ท maqnar ma. Ardanq bae lar gar lar-anr gar nyiq pav jav nga lor-eq. Nymr nar ghawqmya jeq พัฒนา lar nae ghawqmya jeq javlar nga lor-eq. Nymr หมูกระทะ dzaq jir ni par jav nga siq de gar bae-aer ma. Nymr ciq nar ngamaf หมูกระทะ dzaq lor-eq, gar oe nae. Aqyawfmaf nae laeqhmq taq-euq หมูกระทะ lor-eq. Gar หมูกระทะ de กี่ชุด 500 baf lawr, ghawqmya maqpoeq de lawr. Ghawqmya dzaq dae nya. วิว jir ni บรรยากาศ yawmuiq-a lor-eq, jaqlaer shuiqshuiq bawbaw-or, byawq laer mir-a tsaqler nga iqnan nar lawr. ดีนะครับผม nymrcif nar gar bae yaf ma de lawr. Heu nar yufduq nga lor-eq. Mirdzaq khawf ni gar jav lawr, ห้องน้ำ ห้องน้ำ gaqlaq-eu paw jav. การทำน้ำอุ่น jav ห้องน้ำ lor-eq. Gar nar mr-a taq lawr, ircuf lawr. Ba nar เชียงแสน lor-eq, ba เชียงแสน ba ประเทศลาว nga lor-eq, ลาว meuq paw. Paw ba nar คิงลงมา jav nga lawr, คิงลงมา arnav nav deuq. Awr nae, ba เชียงแสน nae-euq สามเหลี่ยมทองคำ bae oe mawr nga lor-eq. วิว yawqcar nga lor-eq, nymrcif heugar bae yaf ma de lawr, nae iqtser laf byan gar nga lor-eq. Uqsawq paw turdov-aer ngae haw ma lor-eq, jov nga, or, shiqkeuv. Wow. Wow. Awr, yawr hawmuiq-a lor-eq. Awr, nuima dovlar nga lawr. Nar ทะเลหมอก jav nga lawr. สวยมากเลย Heu nar nymrcif, mircif lor-eq, gar nga yaqduq nga lor-eq, uqjir mr nae tsovtaq saqjawq nae janr taq lor-eq, gar lof-ir kar nae. Nar วิว nar lor muiq lor-eq, maeqshi paw lawr, yawr hawmuiq lor. Gar nar hawr nga lor-eq. Heu nar hawr lafkhoer, hawr nar lafkhoer jav lawr. Yufduq, nyiq ghaq yuf gharduq lawr, ประมาณ 3 คูณ 3 laer tov nga lor-eq, 3.5 คูณ 3.5 laer ประมาณเนี้ยนะ โอเค yawcan nga lawr. Yaqnyir deuq lawr, nymr nar gar วิว lawr, heujeq nyiq meuq smr meuq hawmawr lar lawr, heugar nae hawnar lawr. Smr meuq lawr, taiq meuq, lawr meuq, ma meuq. Awr, yawcan lor, nuima nymr dovlar. กังหันลม Aqgur largawv mawrlar lor. Heu nar ดอยสะโง้ Thailand, ดอยสะโง้ ลาว laer Myanmar. Heu nar ngamaf gar, aqnur shawr deuq gar bae-eu เต็นท์ kar nae yaf lor-eq. รีสอร์ท yawr mar hawmuiq, maqdur ler lawr, tiq ghaq tir ghaq nae tsovtaq maqdur ler-euq. Ghawqmyani jav nga lor-eq. Yawmuiq nga lawr, yaqnyir deuq. Gar jir ni yawr hawmuiq nga lor-eq. Miqtir laer nga, miqtir nar บ้านพัก nar. Arpaf nae joe taq-anr laer uqjir arpaf mae. มองดูดอยแอดสะโง้นะ นี่บรรยากาศดีนะครับ meuq-eu yawmuiq-a de, yawcanr de. Yawcanr. View yawmuiq nga lor. Heu nar ไข่กระทะ laer kur-a jir lor-eq. Yauv hawr nae smrma laer aer geuf nga lor. Smrma yauv ni nyiq siq lor. Nar hawr nae ขนมปัง laer heulof-aer uqshawq paw nar heulof yadzaq nga lor-eq. Aqcawq lor. Heugar nar หญิงดอย laer kur nga lor. Heugar jawrduq-eu tsanr nar aer ma. Heugar nar เต็นท์ khawf ni kav nya hawr nae yufduq khawf ni jav nga lor-eq. Aqyawfmaf nar ngaq hawr jav taef jeq yufduq lor. Teumirnae aqjuq hu paw nae ya สั่งจอง le nga lor. Aqkaq ymr lof lof tsov taq nga de. Laftav paw jir ni ghawqmya ghaq, ghawqmya jeq janr taq jav nga lor-eq. ร้านกาแฟ maqaer, aqkaq mrcoeq dmdm-aer darbof muir daeq nya lof-aer lor. View บรรยากาศ nmr yawmuiq nga de lor. Oe-eu gar bae oe ma laer noeq nar khawf ni uqyaer yaer yaq-aer oe-awq yawmuiq mae. Dzer yaer-anr yaq-anr khawf ni nyoer jawf ni hawr nae บรรยากาศ khoerba garmanr kaq gar keuv mawrlar nga lor-eq. Nar nymr nar mawq khawf jav laer ghae mirnae, khoerpaw baq-anr yawkhav maqmawr muiqlar nga. Khoerpaw lar meuq paw nyir shawq nar aer ma. Nar yaer-anr yaq-anr khawf ni yawmuiq hawr nae, nymr tsanq gar yaq heu nae-awq ni บรรยากาศ yawmuiq nga nae lor. Jaqlaer shuiqshuiq baw mya de lor. Arma nmr shaw deuq tiqpov can jawq-aer nae ghofler nae jawr ma de lor. Awqdzaq ma yaer nyir dawr.